kwa kaishuani vicha Alberto Moniso kabuti nari ya daura ni vicha na kena Alberto Moniso wa Zimbabwe nasibira ni kuya Zimbabwe walo waudula mu South Africa utilene mu South Africa mo kinale 25 years ketila mu South Africa mawanna kiwamo warula mu mawanna tatawana kena abuya Zimbabwe tatawana kwa Zimbabwe ula anichia mo sani munyani wabona nisperse anistivika uti kuri niskati basperse kuri tatawana ula anichia mo sani munyani kasipile kwa kasipile la Zimbabwe kwani makuya Zimbabwe mo natamo ni level chespere kanyani mara kanyani koni vale katuruta rota kore kitsi baspere kanyani wabona koni vale kikora mtsiva kore spere geni okay mshibana waterera wati ani wati wakuri kuveta mara nao raolevo kulevo kana wana kalevo ari chave ni rine Kumuru wati